harvester natin. Pausa sige saba-saba. Lady farmers, lady harvesters, yung katuwang natin ngayon. So thank you Lord. Mga lady harvesters. Nagluya man. Thank you Lord sa ating sitaw. Yan. Tapos namamulaklak, nagtatalbos. 12 harvest today. Thank you Lord. Salamat sa ating mga lady harvesters. Patulong tayo ng mga bata guys. Aking ambag na. Yeah. Thanks God. Yan ang mukha. Keri pa. Diyan. Short video.